Ju ju bap lok, bei lok, ma lok, bon lok. Parbotto Chottogramot aba picche. Suna jatte uttor hulottun Parbotto Chottogramo mukke Phaguno aba pirer. Senottei mor icche ei video battagan olode PCJSS othoba JSS-or hi nang hoide je sostro bahini ba sostro group-or manuj agon jigune ei merameri goron, sigunor uddisse. Bap lok, bei lok, tumi ar maramari no goccho, maramari bondo goro, okko prokriya dejo, okko dejo, ek somare Parbotto Chottogramot ekkan andolon guri udok ei prottashai. Ami ar dol upodol indi undi gurinei, maramari hanahani gurinei ama jatiyo mukti ani no paribong. Senotte amattun ikkun somoy ecche iyenor sot bebohar gorana. Orthat je sujukko peye ami, ei sujukko sot bebohar gorana olode amar ikkunu somoyor dabi. Ta hitte ecche bishes guri PCJSS sostro group-or kormiguno uddeshe hongor. Siyen olode PCJSS-e tomare ar rokka guri no paribo. Ar tomare, tomar neta kormigune ar tomare bajei no paribak. Ba tomar ei je andolonor je tomar je ekkan hi nang hoide iye bolidan, siyenor protidan ba siyenor safollo mondito guri pattak noi. Ei siyen hitte holung mui? Ei je tumi hobor po tomar ekko sokriyo hi nang hoide company commander, iye, fighting group-or commander Somaj Priyo Chakma, goto 22 tarik je Agartala durat pojje. Te goto 27 tarik sei report prokash gojjon je Somaj Priyo Chakmare honna docche, hitte docchon, hi karone docchon, hitte Somaj Priyo Chakma Agartala jeye, hene gelo, sen guri ekkan report prokash gojjon. Te sei report-tanoi ekkan analysis elode endokke gurinei. Somaj Priyo Chakma ei sudumatro PCJSS-or fighting group-or hi nang hoide ei commander noi, ba hi nang hoide ei kormi noi. Sei loge ei siyot report-tanot udi ecchede ei Somaj Priyo Chakma ei BSF-or, orthat Bharotor Simanto Rokki Bahinir ekko agent oi. Tar pore hobora hobor diye. Ebong ki Somaj Priyo Chakmare dinedi balokkani iye, Border Simanto Rokki Bahini, BSF-e tara ham goron ba safollo peyon. Senekke guri ekkan report prokash gocchon. Te sei uddicche Somaj Priyo Chakmare hi nang hoide oi kichu puroskar dibatte BSF-e hi nang hoide dakke Agartalat. Te tar nirapottar satte te gopon guri royegoi, plus hi nang hoide ta loge ekko gajkottar ageye, ei nirapottatte. Senekke guri report-tan prokash gocchon. Tar poreyo te nije Bharodor manuj, tar pore BSF-or ekko agent ba iye hi nang hoide hobora hobor diye, BSF-une dakkon, ja tar poreyo tare hitte durilak Agartalat police-une. Iyen nichchoi hi nang hoide ei central government-o ham, kendriyo sorkaror ham. Te ei je mui agediyo ekkan video toyonge je goto 60 bojor dhurine Bharodot hono dolor, sibe hi JSS ok, UPDF ok, JSS ML Larma dol ba Ganatantrik UPDF ba je hono ancholik dolor kormi aaj porjonto dhora no pan. Bishes guri jibe 60 bojor dhurine hi nang hoide Bharot sorkaro idu hi nang hoide somporko rageye, jibe loi hi nang hoide, jiber bot gajo saya oinei age, jiber PCJSS-or, sibere do dhuriber hodayo noi, ta manuchun do dhuriber hodayo noi. Ta hitte dhurilak Somaj Priyo Chakmare? Siyan orthogan olode kendriyo sorkaror nirdeshe, orthat central government-or nirdeshe, upor moholor nirdeshe olode Somaj Priyo Chakmare dhora oyede, je ekkan big message. Siyen olode tumi judi hi nang hoide maramari goro, habahabi goro, okkot prokriya judi no ejo, Bharot birodhi gurile, tumi judi ecche Bharot birodhi gorode oi, tumi judi Bangladeshor hi nang hoide moulobadi sorkar loi, hi nang hoide Yunus loi, Bharot birodhi sorkar loi tumi judi ludu pudu guri thagode oi, tomar ei obosta obo. Are tumi ekka iye PCJSS kormigunore hombe mui, tumi hobor po, tomar neta kormigun bekkun Bharodot agon de, Agartala, Tripura, Mizoram. Te Ei je hi nang hoide tomar netagun hi nang hoide nirapode thenei te tomare hi nang hoide bebohar gurinei je hi nang hoide tara ei je ekkan bhratrittogati songhat ba griho juddho porichalona gotton, maramari pung pang sura gotton. Ei je sorkaror je divided rule policy gurinei. Tumi hobor po Bangladesh sorkare je 97 por Parbotto Chuktir por te amare dhongso guribatte je ekkan ei road map porikolpona grohon gocche. Siyen olode amar hi nang hoide amare amare bhag guri dinedi divided rule policy grohon gurinei amare amare maramari gurinei bilupto guri dena amare. Ei je policy-an, iye, hi nang hoide, amar neta kormigune tomare dinedi, hi nang hoide, porichalona, porikolpona bastobayon guri dedonde sorkarore. Te sutorang amar jatto bajibatte, rokka guribatte, ama ostitto rokka guribatte, ami bhumi uddar guribatte, amar dorkar te ekkunu okko, te ebong hi nang hoide somjota. Iyen olode hoda. Te enekke guri judi thele tumi dei dei hoidin thebade? Ei je tumi hi nang hoide Panchuri border, Sari, Nareysuri, Tum, indi undi Sajek border je ago lugi lugi. Hoidin theba tumi lugi lugi? Te ei jinis guri tumi jeredi hi nang hoide ei je Bharoter hi nang hoide ei line cut guri dilo, line cut guri der. Ei bekkun duri dibo. Te tumi indiyo ei no pariba, undiyo jei no pariba. He moddhe hundi thebade, hoidin thebade tumi senekke gurinei. Borongso tumi jehetu bekkune ei social media-t active thago, senotte mui tomare ei video battagan hom bejei. Please tumi doye gurinei ei maramari bondo gurinei tumi tomar neta kormigunor ei je bibajon rajnitit loi game-ot no purinei tumi hi nang hoide okkoboddo o, amar ekkan brihottor sarte jatiyo muktitte ekkan andolon gori udok. Ju ju, dhonnobad bekkunore.